Kana ka Yeova. Ĩla amanyĩw'a maĩ vaya ũkanganĩ wa Kalilii, na kweethĩwa na kĩtulumo, Yesũ no wakomete. Amanyĩw'a maendeea kũpambana, and they struggled nĩ kana makavikĩĩe ene kũstabilize ĩla ngalawa. Na maendeea nĩkwĩtha maĩ atei ma makũyũ, mapambana, mapambana na ngalawa. Lakini pavika vandũ, it got to a point weethĩa makĩlĩlyo ũthela, weethĩa ngalawa nĩyausũa kĩw'ũ yu, na me mũisyonĩ. At that point, that is when Jesus ene stepped into the situation. Na avikĩĩa kũkany'a kĩseve. Ĩvindanĩ yĩĩ yĩngĩ yonthe, Yesũ no wakomete. Yesũ aĩ vaya ĩtina, ene no ũkomete. Lakini ĩla pavikie vandũ, na weethĩa kĩtulumo kĩ na vinya, when it got to a point, weethĩa kĩtulumo yu, vala kyavika, nĩkyaete thĩna. Ĩla vavikie vandũ, kĩseve kyaingĩva mũno vyũ na kĩtulumo, na weethĩa amanyĩw'a vayĩ ũndũ matonya ĩka, na mavika mwisho. Vau nĩvo Yesũ waamũkie, ooseleela, na akany'a kĩseve, na akĩa atĩĩ, yani vindya, na kyavikĩĩa kũusya. What am I saying? Yani, when things begin to get out of control, kana ka Yeova, that is when God is going to step in na ayasya kana enough is enough. Kũ yani kana ka Ngai vala ũvikĩte, Ngai nĩwene thĩna waku, akona hapana, ndũvĩta vau. Ngai nĩwene vala ũvikie, vala maũndũ mavikie, hapana, yu ndũtonya. Can I tell you something? God is going to step into the situation. Nĩkwĩtha nĩwonete kĩĩo kyaku. Amen. Ngĩmina nĩenda ũkũsomea Meko ma Atũmwa, kĩlungu kya kĩana ata, Meko ma Atũmwa, na kĩlungu kya 28. Ĩndĩ vau ve na ngewa ya Paulo. Na nĩtwĩona kana ĩvinda yĩmwe Paulo maendete yaani, nĩtwĩona kana Paulo ĩvinda yĩmwe nĩwavikĩĩe kũũmwa nĩ nzoka. Na aũmwa nĩ nzoka, yaani tasye no ta mũthemba wa kĩmbuva. Nĩkwĩtha Mbivilia yĩtwĩa kana nzoka ĩno yaĩ na sumu waĩ na vinya. Na andũ ala maũmawa nĩ nzoka ĩno mayavĩtaa. Kũ yaani no ta kĩmbuva. Kũ yaani waũmwa nĩ nzoka ĩno, ona ndwavĩtaa. Na yooka na yaũma Paulo. Mbivilia yĩtwĩa atĩĩ, andũ ala maĩ na Paulo mavikĩĩa kweteela, na meeteela Paulo avalũke nthĩ mbu, lakini nĩalea ũvalũka. Nao kweka tamba ũsoma Meko ma Atũmwa na kĩlungu kya kĩana ata, kĩlungu kya 28, na mũsoa wa 3 kũtheea. Ĩndĩ Paulo aunĩte mũio wa ngũ na ekya mwakinĩ, na nzoka mbai yauma ila ngũnĩ nũndũ wa muutĩa yamũũma kw'oko. Na andũ makw'o moona ĩla nzoka ĩniinĩte kw'okonĩ kwake, masya ene kwa ene, "Nĩw'o mũndũ ũsu nĩ mũũaani, nake o na kau avĩta ũkanganĩ, ũla ũsilaa katĩ ndaneetĩkĩla ekale thayũ." Ĩndĩ we amĩvaunzĩa ĩla nzoka mwakinĩ, na ndaaona ũthũkyo. Kweka wĩw'e mũsoa wa 6. Ĩndĩ mo meeteela aimbe, meeteela aimbe kana kũvalũka nthĩ mĩtũkĩ o ĩmwe mbu e mũkw'ũ. Ĩndĩ meeteela ĩvinda yĩasa, na malea kwona ũndũ ũthũku ũimũkwata, maalyũla ilikano syoo, na masya kana we nĩ Ngai. Amen. Ndyasya nĩweew'a, yaani ũndũ veekĩka. The Bible says, yaani Paulo akwete kuna ngũ, aunaa na weethĩa vaĩ na nzoka mbai, na ekya ũla mũio mwakinĩ. Maandĩko metwĩa andũ ma kĩsio, ĩla moonie ĩla nzoka ĩniinĩte kw'oko, masya, "Basi, mwana ũsu ndavĩta." The Bible says, maandĩko metwĩa ata? Ĩndĩ mo meeteela aimbe kana kũvalũka nthĩ mĩtũkĩ o ĩmwe e mũkw'ũ. Ĩndĩ meeteela ĩvinda yĩasa, na malea kwona ũndũ ũthũku ene ũimũkwata. And the Bible says, maalyũla masũanĩo na masya kana we nĩ Ngai. Nao kana ka Yeova, what am I saying? Yaani kwa kawaida, andũ ala maũmawa nĩ nzoka ĩno mayavĩtaa. Lakini Paulo, nĩkwĩthĩwa nĩ kana ka Ngai, nĩkwĩthĩwa nĩ mwĩtĩkĩw'a mauta wa Ngai, the blessing in his life, aĩ ndaĩ atonya kũawa nĩ nzoka. Kana ka Ngai, maũndũ ala meũmina andũ ala angĩ, mathĩna pengine ma pressure, mathĩna pengine ma ngoo, ala meũmina andũ ala angĩ, mayĩthĩwa na vinya vala ũĩ, in the mighty name of God. The Bible says, andũ makw'o meeteela, number one, akavikĩĩa kwimba kw'oko. Na meeteela alea kwimba kw'oko. Aya, meeteela ĩvinda yĩasa, akavalũke nthĩ, masya evalũka ĩmwe mbu, e mũkw'ũ. Lakini maandĩko metwĩa, meeteela ĩvinda yĩasa, lakini vathi ũthũku ũla waamũkwata. What am I saying? Kana ka Yeova, ona biasharanĩ, ve ala meteelete wenda ũkavinge. In the mighty name of God. Na ũkokũtangaasya atĩ, watangoja sana. Sema watangoja sana. Ve ala yaani maendie kyalo na mathi makua mawoi, nĩ kana moke pengine mamina mũsyĩ waku, andũ onthe makw'e na kadhalika. Ve ala maendie, they went on a journey, na mathi mainga ithitũ, na no meteele, meteelete manengetwe myei ĩlĩ. Mũndũ mũe amea, nakũnenga myei yĩana, nakũnenga myei yĩana, mwana ũsu ndeĩthĩwa thayũ. Na meteela in the mighty name of God. Yani, whoever is waiting for you to go down, they will die before you. Ala meteele maende makaũthike, in the mighty name of God, they will die before you. Kana ka Yeova, ndwĩkw'a kĩkw'ũ kya mũndũ ũngĩ, in the mighty name of God. Ndwĩthi ũkw'a, yaani mũvangonĩ wa andũ, lakini ũkavikĩĩa kũkw'a ĩvinda ya Ngai yĩanĩa, lakini ti mũvangonĩ wa mũndũ. Ala meteelete, pengine wĩna makuani, makasya, ai, nganya okĩte ũvinga, na kadhalika. Makasya, hapana, Sakei okĩte kuma biasharani. Ai, nũkomanie Javethi Mũsembei, we nũnonie Maningu, ona nduka yake nĩ nthei, okĩte ũvinga. In the mighty name of God, watangoja sana. Amen. Kana ka Yeova, ala manakuie ngũa, na manakua mavuku ma syana, manauta mũthanga, na no meteele, manathi manasya, hapana, tĩmwĩkĩsya mowau, tĩmwĩkĩsya mbanga. In the mighty name of God, watangoja sana. Amen. Maandĩko metwĩa atĩ, kwaka wĩw'e ũndũ veethĩiwe. Andũ ala meteelete Paulo akavikĩĩa ũvalũka nthĩ, ona ũndũ ũthũku. Maandĩko metwĩa ata? Na maalyũla ililikano syoo, masya kana we nĩ Ngai. Aĩ meeka ata? Ĩla moonie kana vathi ũthũku o na wĩva wamũkwata, the Bible says, maalyũla masũanĩo moo na masya kana we nĩ Ngai. Kana ka Yeova, ala maneeteele, kana ala mananeenaa naĩ, mayasya kana nganyamwa nĩ mũwau, ai kote mũmosu. Ona ndiĩsala nũkũmina mwai ũũ. Kana ka Yeova, the same, same people, aĩ nomo Ngai ũkũthi ũtũmĩa, maende makatangase ũnene waku. Maende makatangase ene yaani kyama kyaku, kĩla Ngai ũkwĩkĩie. Wew'a Maningu, ala mananeenaa mayasya hapana, Maningu nũkũthela. The same, same people, aĩ nomo Ngai ũkũthi ũtũmĩa, mambĩĩa kwasya, we, Ngai nũmũathimĩte, we, Ngai nũmũkĩlĩtye, we, Ngai nĩ mũseo. Aimwe nĩkomanie na ngania ena kĩtambi. Or the same, same people, ala manasyaa, we, ngania na ũkimwi nĩwendete, ngania vala ũvikie mwa, ona ndemina mwai ũũ. The same, same people, aĩ nomo meũthi ũtangaasa ĩngĩ, masye, we, ngania aendeeye nesa, we, takomanaa ngania ĩ, kota anoie, kota athanthaie, biashara yake ndĩendeeye nesa. Kana ka Yeova, watangoja sana, Maningu. Ala meteelete Ingũ Electronic yĩende ĩkathele, in the mighty name of God, watangoja sana. Do you understand, child of God? Amen.